Barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Jamaah salat maghrib dan taksim Masjid An-Nur yang dirahmati Allah, puja dan puji syukur kita sampaikan kehadirat Allah atas limpahan karunia yang Allah telah berikan pada kita. Salah satu diantaranya adalah malam hari ini kita bisa istiqomah untuk melaksanakan ibadah maghrib sekaligus taksin. Sholawat ma'asalam mudah-mudahan senantiasa Allah limpahkan pada Nabi uswah kita baginda Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita awali kajian kita dengan bacaan suratul Fatihah bersama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita masuk surat Al-Insyiqaq ayat 16 ya. Ya, 16. Ya. Mudah-mudahan selesai ya sampai 25. Cukup mungkin karena tidak terlalu banyak ya, hujan tadi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Agak batuk ini. Fala uqsimu bisyafaq. Fala uqsimu bisyafaq wal laili wa ma wasaq. Wal laili wa ma wasaq. Wal qamari idza tasaq. Wal qamari idza tasaq. La tarkabunna tabaqan an tabaqa. La tarkabunna tabaqan an tabaqa. Fama lahum la yu'minun. Fama lahum la yu'minun. Wa idza quri'a 'alaihimul Qur'anu la yasjudun. Wa idza quri'a 'alaihimul Qur'anu la yasjudun. Ya. Ya, monggo yang ngersakaken sujud tilawah monggo. Balil ladzina kafaru yukadzibun. Balil ladzina kafaru yukadzibun. Wallahu
a'lamu bima yu'un. Wallahu a'lamu bima yu'un. Fabashshirhum bi'azabin alim. Fabashshirhum bi'azabin alim illal ladzina amanu wa amilus sholihat illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun wa amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Mudah-mudahan cukup. Monggo Mas Rahmat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fala uqsimu bisyafaq Ya. wal laili wa ma ashaq Nggih. wal qamari idza tasaq latarkabun. Latarnya itu roknya tebal ya. Latarka Latarkabun tabaqan an tabaq. Tobakonya nggak pakai dengung, izhar ya. Annya itu tafkhim guna ya, jadi guna yang dibaca tafkhim itu di an ya. Jadi guna yang dibaca tafkhim, dibaca tebal itu kalau ketemu dengan 5 huruf shad, dot, to, zo sama kof itu gunanya tebal. Jadi posisi lidahnya itu diangkat ke langit-langit. Au, bukan a, tapi au ya. Latar kabun tabaqan au tabaq. Monggo. Latarkabun tabaqan an tabaq. Inggih. Fama lahum la yu'minun. Wa idza quri'a. I-nya terlalu ringan Mas, tekan, ada tekanan. Jadi hamzah itu ada sifat namanya syiddah. Wa idza i ya. Wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Balil ladzina kafaru yukadzibun. Wallahu a'lamu bima yu'un. Ya. Fabashshirhum bi'adzab. Humnya dengung, ikfa. Fabashshirhum bi'adzab. Humnya salah, humnya itu ikfa syafawi. Ikfa syafawi jadi m-nya itu tidak dibaca m sempurna ya. M-nya itu samar ya. Ikfa ya. Tidak tidak mingkem total ya, ada renggangan ya. Fabashshirhum bi'adzab. Kalau mim ketemu mim itu sempurna ya, idgham syafawi atau idgham mimi. Kalau mim ketemu ba itu ikfa ya, samar. Ditahan itu ya, jadi ada dengung yang harus ditahan. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Monggo. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Ya. Illal Ilnya kurang nabr. Il lah. ladzina amanu. Amanunya terlalu panjang ya, matabi'i. Ilnya ketahan nggak boleh. Il lalazina gitu aja. Il lalazina nggak boleh, illal nggak boleh ketahan.
illal gitu. illalladzina amanu wa 'amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Hati-hati. Jadi idgham samsiyah itu juga kategorinya naber ya, kategorinya naber. Jadi wa amilus ya, itu ada tekanan ya. Illalladzina amanu wa amilus ya. Jadi ditekan, terus kemudian sifat shotnya disempurnakan, sofirnya jangan terlalu sedikit s gitu aja, tapi ya. Coba diulang sekali lagi. Illalladzina amanu wa 'amilus Ya. sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Iya gitu. Jadi per hurufnya itu terbaca dengan sempurna ya. Monggo Bapak. Fala uqsimu bisyafaq. Syinya kurang lepas tafasyi namanya ya. Tafasyi itu desisnya itu di rongga mulut keseluruhan. Bisyafaq itu kan idgham syamsiyah juga. Sempurna kemudian sya itu juga sempurna. Jangan cepat-cepat. Fala uqsimu bisyafaq. Sekali lagi Bapak. Fala uqsimu bisyafaq. Nggih. Wal-laili wa ma wasaq. Wal qamari idza tashaqa. Ya. Latarkabunna. Iya, R-nya masih rentang. Jadi gini, ro tebal itu, ro tafkhim itu pengucapannya tidak jelas ya, tidak R-nya tidak kelihatan gitu ya, tidak kelihatan ya, ya. Jadi kaya orang pelat ya. Lataruka. Ya, sekali lagi Bapak. Ya, Anya Bapak, Anya dengung ya. Latarkabunna tabaqan au tabaqa. Latarkabunna tabaqan. Bunnya kurang dengung Bapak. Bunna gitu. Latarkabunna tabaqan an tabaqa. Annya jangan an gitu. Itu tadi itu namanya annya di samping terlalu jelas n-nya ada dengung tapi jelas. Itu seperti idgham lah. Ini bukan idgham. Terus kemudian lidahnya turun lidahnya jangan rasakan lidahnya diangkat ke atas karena berhadapan dengan huruf to. Ya, bako. Sekali lagi Bapak. Nah gitu, cuma dengungnya kurang sedikit sebenarnya. Nggih, lanjut. Oh, hanya yang pertama Hambia nggak boleh masuk. Wa idza quri'a biasa yang pertama. Wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Hinya jangan terlalu cepat, mizanya dijaga, lanya kurang panjang sedikit. Wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yas. Nah, gitu. Wa idza quri'a Alaihimul, hinya sempurna. Alaihimul qur'anu la yasjudun. Sinya kurang senyum. La yasjudun. La yasjudun.
Lanjut. Balilladzina kafaru yukadzibun. Kafarunya 2 harokat. Balil ladzina kafaru gitu. Balilladzina kafaru yukadzibun. Nah, Wallahu a'lamu bima yu'un. Fabashshirhum bi'adzab. humnya dengung seperti tadi, jangan tergesa-gesa. Itu syirnya tipis. Kalau itu ya, fabashshir, lah itu kelihatan syirnya. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Kurang panjang alimnya ya. Bi'adzabin alim. 4 harokat ya. Sekali lagi coba. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Ngaten. Illalladzina Ilnya itu dihentakan, Pak. Il ya, gitu ya. Il ya gitu ya. Jangan illa, jangan teleser. Il ya gitu ya. Illalladzina gitu. Lah. Itu juga wa amilus nekan situ aja. Wa amilus ya. Ngulangnya sama di situ. Misalnya dijaga ya, tetap dijaga. Wa amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Jadi ada lenturan dengung, tapi dengungnya tidak terlalu banyak. Seperti mum ya, mam, run itu juga ada ajrun ghairu mamnun. Tidak terlalu nekan, ajrun ghairu mamnun, nggak boleh. Atau terlalu lama, ajrun ghairu mamnun, nggak boleh. Memang sulitnya di situ, idhar itu ya. Idhar itu kayak gampang tapi angel juga ya. Coba sekali lagi. Wa amilus sholihati. Sekali lagi Bapak. Wa amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Nggih, ngaten. Monggo Pak Joko. Fala uqsimu bisyafaq. Kolakofnya kurang ke atas, makhrajnya kof ya. Fala uqo ya, lidahnya ditarik ke atas. Fala Lah. uqsimu bisyafaq. Inje. Wal laili wa ma wasaq. Inje. Wal qamari idza tasaq. Amesnya nggak usah ikut ya. Idatnya langsung masuk ke T ya, nggak pakai ames. Di pengucapan tanya saja yang ada amesnya. Tapi waktu idat itu nggak usah ada amesnya. Wal qamari idzat, nggak ada desisnya sama sekali. Baru tanya dasak kok ya. Jadi tidak wal qamari idzat ta, itu nggak begitu ya. Jadi nggak keluar hamesnya ya. Jadi yang muncul hanya sifat jaharnya saja ya. Wal qamari idzat tasaqqa. Sekali lagi. Wal qamari idza tasaqqa. Ya, ngaten. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Inje. Fama lahum la yu'minun.
Nggih. Wallahu a'lamu bima yu'un. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Nggih. Illal ladzina amanu. A-nya 2. Illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Iya, lahumnya kurang sempurna tadi. Coba haknya ya. Wa amilus, diulang dari situ. Wa 'amilus sholihati lahum Ha-ha. ajrun ghairu mamnun. Inggih, biasanya terlalu panjang, haknya tidak sempurna. Monggo Mbak Wiji. Fala uqsimu bisyafaq Inggih. wal laili wa ma wasaq wal qamari idza tasaq Nggih. la tarkabunna tabaqan aw tabaq Inggih. fama lahum la yu'minun wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun Inggih. bal ladzina kafaru yukadzibun wallahu a'lamu bima yu'un fabashshirhum bi'adzabin alim Nggih. illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Inggih, ngaten. Monggo Mbak Pur. Mboten panjang Mbak Pur faknya, uknya kol-kolannya kurang sempurna. Fala uqsimu bisyafaq, langsung Mbak. Bish. Kol-kolan Mbak. Bisyafaq, coba nih. Nggih, sinya jane kurang bagus, Mbak. Bish. Nggih. Pun lanjut mawon, walaili. Nggih. Idatnya langsung nyenteng, Mbak. Wal qamari idat tasyaqqa ya. Idanya idat ta gitu. Nggih. Nanya pendek, Mbak. Latar kabun naqah gitu. Gitunya juga enggak berhenti gitu dan contoh tadi. Latar kabun naqabaqon saged. Punya dengung. Latar kabun gitu. Nggih. Lahumnya mboten ngagem dengung. Fama lahum la yu'minun. Nggih. Kurinya kurang cepet, Mbak. Wa idza quri'a gitu. Nggih. Nggih. Lo-nya panjang 2 rakaat. Wallahu a'lamu.
A'lamunya pendek, Mbak. Wallahu a'lamu bima. Ngoten. Wallahu a'lamu bima yu'un. Nah, Fabashshirhum bi'adzab. humnya dengung, Mbak. Fabashshirhum bi. Ngoten. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Kurang dengung sebenarnya. Lanjut. Illal ladzina amanu wa amilus Amanunya panjang pun tergesa-gesa. Illal ladzina amanu wa amilus. illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Itu juga jangan tergesa-gesa lusnya itu. Wa amilus Wa amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Nggih. Kenapa sih maksa-maksa? Monggo Mbak Sipar. Bisnya ngagem shin, Mbak Sipar. Mboten ngagem sin, mboten bis tapi bish ya. Bish. Lek saged nggih. Kol-kolai pun dereng medal. Fala uqsimu ya. Nggih, kol-kolai dereng medal jane. Lanjut, Mbak. Linya pun panjang-panjang. Wal laili wa ma ngaten non. Lurinya kepanjangan, Mbak. Pun nganten nadai, dadi akhir dawa. Wal qamari idza ngaten. Wal qamari idzat ngaten. Ngaten. Konnya nggih pun cepet-cepet ngoten nggih, tetep mizannya dijaga. R-nya tebel, Mbak, lek saged. La kabun tabaqan au tabaqah. Nggih, cepetan, Mbak. Nggih pun lanjut. Heeh. Wa idza quri'a alaihimul Qur'anu la yasjudun. Mboten bareng, lai panjang, anya panjang. Alaihimul Qur'anu la yasjudun. Ngoten. Wa idza quri'a alaihimul Qur'anu la yasjudun. Lai pun, Mbak. La yasjudun. Nah, artinya mangke bedo. Lanjut. Balil ladina kafaru yukadzibun. Nah, Wallahu a'lamu bima yu'un. injih. Fabashshirhum bi'adzabin. Sami sini pun kirang lepas napa tafasi namine. Fabashshirhum. Fabashshirhum bi'adzabin. Humnya dengung, anya pendek, Mbak. Fabashshirhum bi'adzabin. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Nggih, ngaten. Ilal Boten ilal ditekan lal ladzina ladina amanu wa amilus sholihat. nggih, disempurnaken amiluse nggih. Wa amilus sholihat. Kirang nekan wa amilus Ajrunya enten n-nya, Mbak.
lahum ajrun ghairu mamnun. lahum ajrun khairu mamnun. Monggo Pak Madya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fala Bapak, wah. Fala, mboten wala. Mali. Lanya kurang panjang, qafnya kolkolanya keluar Bapak. Fala uqsimu ngaten. Uq keluar. Nggih, bisnya yang salah ya. Ya, bis pakai sin. Bis syafaqah. Nah, ngaten terus. Pakai i lainnya. Wal laili wa ma wasaq lagi. Ngaten. Ije. Nanya pendek Bapak. Latar kabun nato nih langsung. Ya. Ya. Inya kurang nekan. Wa ida anya pendek, anya yang hambia pendek. Wa idza quri'a gitu. Quri'a gitu. Inya salah lagi. Wa idza quri'a alaihimul sebenarnya boleh berhenti di Quran ya. Idanya masih tasil ya. Wa idza quri'a alaihimul Qur'an boleh. Alaihimul Qur'anu la yasjudun boleh kalau nggak kuat nafasnya gitu. Jika gila. Loh, idanya dua. Wa idza quri'a nggih. Alaihimul nunya jangan panjang-panjang. Alaihimul Qur'anu la itu langsung Bapak. Alaihimul Qur'anu la yasjudun. Nggih. Balil ladina kafaru yukadzibun. Wallahu a'lam bima yu'un. Nggih. Wa basir. Senengane wan jenengan. Fa. Wa basir. Sinya itu sin itu Bapak. Fa basyir ya. Wa basir. Ya. Wa basir bi adabin alim. Nggih. Illal ladina amanu wa amilus sholihat. Gitu. Wa amilus sholihati lahum ajrun ghairu mamnun. Mas Wanto napa Mbak Pri? Mas Wanto. Kol-kolannya safak gak keluar Mas. Kurang panjang dikit falanya. Fala uqat.
Wal-laili wa ma Kurang nyentek walnya, kurang nabrak. Wal laili wa ma. wal-laili wa ma wasaq Kol-kolai kan itu. wal-laili wa ma Wasako. Nah, wasako. wal-qamari idza tasaq latarkabunna tabaqan Tobakonya nggak pakai. Latarkabun natobakon ang lentur aja. latarkabunna tabaqan tabaq Hmm. fama lahum la yu'minun Lahunnya juga nggak pakai tahanan. Fama lahum lah gitu. fama lahum la yu'minun Ah. wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun Hmm. balil ladzina kafaru yukazzibun Ah. wallahu a'lamu bima yu'minun fabashshirhum bi'adzab Bunyinya dengong. Fabash. fabashshirhum bi'adzabin alim Hmm. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات Lu kok pedot nang kono. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون Gak kuat. Andek Gak kuat kan dikon mandek ya. Ya wis. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات Lah gitu. وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون Lah gitu. Monggo Mbak Pri. وما أقسم بالشفق والليل وما والشفق Oh, mboten wasafat. Wasak kemawon sing niku mbawan. Walaili nggih. والليل وما الشفق Mboten sakotnya, Mbak. Wa ma wasaqo ngoten. Wa ma wasaqo. Nggih. والقمر Komari, Mbak. Wal komari. Ya. والقمر إذا اتسق Nggih, Bun. Lanjut. لتركبن طبقا عن طبق Nggih. فما لهم لا يؤمنون Nggih. وإذا Quri'a saged, Mbak. Wa idza quri'a alaihimul saged. Pelan-pelan kemawon. Nggih, Bun. Lanjut, Mbak. Nggih. Mboten pakai yu'un, Mbak. Yu'un ngoten mawon. Lah, ngoten. Ngagem fa, Mbak. Fabasyirhum. Nggih, Bun. Innalladzina amanu wa amilus solihati lahum ajrun ghairun mamnun. Nggih. Sampun belum nggih? Kuliah semester itu, Nggih. semester itu, nang upo. Monggo Ibu dicobi saayat. Universitas Brawijaya malam mau. Apa nih Bang? UP, teknik pengairan. Oh, tanam. Tanam. Bisnya, Bu. Bisnya kirang satu. Bis syafaqo ngaten. Bis Di situ yang kerja. syafaqo. Tapi gak belum kuliah. Monggo Mbak Pri adzan dulu. Lurut tok. Situ enak. Kafe ini. Kafe ini onyeko berine Mangke bisa adzan enten testing nggih. Kedap.
Allahu Akbar.